Kada Sabado man lang nga dagkasaran. Ay nakiawanin ay buson ti babalasangain. Ay naawanan, maibusan, ikasar na baten amin, babalasang kan babaru, ay kat maibusan, kasano kami ngayon, nga maud-udin. Awan ti pagpilyanan no di ket agbaaken. Kada Sabado adag kasar bagig lati umapapal no dadumapay ket inaldaw kasar ditoy kasar di jay dagiti padak ngawan asawa na agaraw-garaw tayo kuma dagiti si asawa ket nagantyaw da baakla di bagbagada handa nga maumuma uray dala akisiyo no istorya endaka uray dala akisiyo no